This is a recording of the voice and words of His Holiness Pope Pius XI, as spoken on February 12, 1931. Successimo sin loco principis apostolorum, eorum mente, quorum doctrina et predicatio, justus divino, ad omnes viventes et ad omnem creaturam destinata est, et eci, primus, in loco ipsa, minima sane ope malconiana, unti frui possumus, ad omnia et ad omnes, primo nos convertimus, atque, hic et infra, sive pen terris, sive pen caelis et sum. Nobis autem ad omnes convertentibus precipit apostolus, ut operemur bonum ad omnes, maxime autem ad domesticos sicuri. Iuva digitur nos, isto, in primis alloci, eos mente, si, ut put in dominicam familiam et in dominicum mobile catholice ecclesiae recepti et diverse, nos, dulci, patris, nomine compellam. Sacros, pastores et fideles, homes et anios, quod omnes pascendos et regendos, nobis concredidit pastor et rex omnium Christi. Vos intimus, collaterales nostros, sante romane ecclesiae cardinali, patriarchas, archiepiscopos, episcopos, prelatos et sacerdotes, per diversos hierarchie gradus, sollicitudinum nostrarum quotidianarum, obiecta precipua, e os deunque laborum participes et adiutor. Rogamus et obsecramus, ut unusquisque in qua vocatione vocatus est in ea permanere, et ut digni ambulentis vocatione qua vocati est. Pacite qui in vobis est e regium deci, forma facti gris e grandi. Ut uno perunit princeps et pastorim, percipiatis in marcescibilem gloria corno. Interim autem, Deus Patris, et fieduxit de mortuis, pastorem manium orium in sanguine testamenti eterni, Dominum nostrum Iesum Christum, absit vos in omni bono, ut faciatis eius voluntatis, facens ipse in vobis, Grazie a tutti.